Rimchaksoa tangsitai ia gitalgipa Changma Teer Shillong channel-ona. Da·ode first bate kal·jokna. First-de ian 59 kal·jok, second-de ian baita kal·jokna, second-de 31 kal·jokmo. Da·ode angni first-anona ending on·atgipa da·ode second 11 kal·atjokmo. Ian 31 kal·atjok. Ian first-o angni house on·atgipade ian 5-ko on·ata. 5 aro 0 mo. Ian success ong·a. Aro jerangan tarie kal·na sikengachim tarie kal·bone na·songna on·atgipa donga. Re·angimona ia last-gipa video-ko nibo aro namen salgija nibone. Iano baitako on·ata anga ian 8 aro 5, 0 aro 9-ko on·atamo. Da·ode ian 59 direct kal·joataijokmo. Aro ia angni channel-o jerangan join ka·na sikengachim join batao join ka·giparangmo. Uarangde man·ane ia house anga ge·sa mamo on·atai 5-o. Uarang loss dongja. Aro salgni salgittam ong·jokmo. Ango join ka·gipa mitamde salsa san·kua, mitamde ian saldokrang san·kua. Ini ja·manode 0 house on·ata second-chi kal·a. 1 house on·ata second-chi kal·a. 11 kal·amo. Aro 0 house on·atgipara baita kal·ana. Second-o ian 0, oh, sorry ne. Ian 08 kal·jokmo. First, second ra·na nanggene angni on·gipakodene ian mingsa mingsa on·enga. Loss dongkujaengane. Join batao join ka·giparang loss dongkujaenga. Jerangan join ka·na sikenga, join ka·bo na·songna anga loss ong·e on·jawa. Ian gutio join ka·na sikgipaba ka·na man·gen. Ian house mangmango join ka·na sikgipaba ka·na man·gen. Mo house ending ian mingprakprak on·enga. Katana ia 7 house ong·ode 7 house-ko on·enga. House ending doksina. Aro 5 house ong·genchimode 5 house-ko on·enga mo. Loss dongkujaene. Ia join batao join ka·giparangmo. Da·ode anga number on·ani, WhatsApp number on·ani pal ia join batao join ka·na on·engamo. Iano join ka·bone. Loss ong·a dongkujaenga bisong. Indikimna da·o joljol ian na·songna knalni tarikko niangna. Knalni tarikde baita ong·gena ian 17 ja 9 2024 mo. Da·ode ia 17 tarikko niangna ne. Da·ode 17 tarikko house aro ending-ara baita ong·gena. House aro ending-ara baita ong·gena mo. Intango last-o na·songna anga aganattaigen. Main important mancha kal·na nanggipako ne. Man·gijani bangke dongjawa, knalba ian anga ka·dong on·ataienga. Man·teltaigen mo. Ian baita ong·gena house-ara. House-de iano 4 aro 9 mo. 4 aro 9 ga·akenga, da·ode ending-ara ong·jok, baita ong·gena. Ending-de iano 3 aro 8-an ga·akenga ne, ending. Da·ode ianiko kal·on, house aro ending-niko kal·on badiako mai dake kal·na nanggenna. Niangaibo. Ian 43 aro 48 aro 94, 49 aro 34 dake kal·na nanggen aro ending ra·anikoba ian 38, 83 dakeba kal·na man·gen ne, ripengrang. Ianikoba kal·bo. Da·ode ian ching·kari somoiode angni video success ong·na gong·amo rason dake agana ong·ja. Ian ching·kari somoio angni upload ka·gipako check ka·bo na·song nikna man·gen. Ian Changmani on·atgipaode haida knalba kal·taianiba chance dongamo. 100% sure-nide darangba agana man·jawa. Indakoba anga ian da·alde namkalenganisa aganatna man·aigenmo. Ia house aro ending-ko ra·on, house aro ending-niko ra·on, niko ra·bone. Ulta ka·e kal·na gualpanabe mo. Da·o na·songna ian joljol hit number-ko ra·baenga, hit number-o baita ong·gena. Jerangan kal·na sikenga kal·na man·gen niangaibo mo. Da·ode 76 aro 47 aro ian 46. Da·ode iako ultagenchim ong·ode 64 aro 74 aro ian 67 mo. Da·ode inikora badiako na·songara namkana nikenga. Angni nikaniode ia kosak line-on namkalengane. Ka·ma line-kode alimila ma·pangna gitasan ra·aibo. Angade ia namkalengaming saldawilike on·jawa. Iakosan nang·na aganatenga. Ku·siksa aganatna man·gen. Ian angni target ka·enggipade ian 46 aro 67, 76 iakosan target ka·engamo. An niam dongja angni channel-o. Saldawilike on·a. Da·ode ia na·songni jumang baksa ba na·songni target baksa miligenchim ong·ode ra·bo. Ian anga ian Sombar saloba ian na·songna rake aganata. Target namkala ong·odemo. Iako first-gipa na·song gate ra·sengbone. Gate ra·ani ja·mano joljol niming sena man·a dake. Mane somairang dongjagenchim ong·ode man·sapaiamo. Somai dongjagenchim ong·ode basko ni taitairogen. Unigimin first-gipa na·song gate ra·sengbone. Ian na·songna da·o joljol gnigipa line ian final ong·nok. Jerangan kal·na sike kal·bo, kal·na sikjakbade nimangmangeba rotaibone. Ian baita ong·gena niangaibomo. Da·ode iano jerangan kal·na sike kal·bo. 62 aro 72 aro 87mo. Da·ode iako ultagenchim ong·ode 87, da·si anga ultai mingatmanjokmo. Aro ian 27 aro 26mo. Ia. Da·ode ianikora badiako target ong·e nikbatengana, badiako target ong·e nikbatengana. Ian 62, 26 aro 78, 87 iakosan ra·aibomo. Da·batai na·songni nikaniora badiako kal·na krabatnikenga ikon basee kal·chinasa on·atengane. Basee kal·nasa on·atenga, bon·niko ra·na aganjamo. Na·songni hisapo ba na·songni jumang baksara badia melia ianora iakosan tarie kal·na on·atenga. Nimnai jerangan tarie kal·na sikenga, tarie kal·na man·gen, main important manchako na·songna anga ra·baengane. Main important manchako na·songna ra·baenga. Kal·bone, knaldene. Chance dongengamo. Ian kal·na nangbatgipade iano 4 aro 7 ga·akengane, main de ia ga·akenga. House mo, house line. Da·ode ending-ara iano anga 1 aro 6 aro 3 iako man·engane. Da·obatai ia 9 ba ending-o ga·akpilaemo. Iako na·song kal·bone. Kal·bo. Iano chance dongengamo. Ia na·songna agangiminko agan taitaia dakemo. Jerangan contact ka·na sikachim man·jawaha gitalangde, unigimin na·songna ian namgipa kobor ong·enga. Jasao 190-kosan gamna nangaigen. House aro ending mo. Ian house ong·oba, ending ong·oba anga mingsa on·gen. Jasao anga na·songna ian skiangrangde success ong·atna ka·donga. Ian first-o kal·jaode second-o ra·na nanggene. Aro ian guti minggittamna, minggittamani de anga minggittamna taria. Minggittam on·jawa. Ian anga na·songna kal·aeng kal·jaengmo. Kal·aeng kal·jaeng. Ian hit number-ko mingsasan on·aigene. Mingsa mangmang. Ia mingsa mangmang on·aigen. Guti mingsani ian 1190-ko gamna nangskagene. Ka·dongenga angane. Ian Budbal, Mongolbal, Budbal, Bisibal, Sukubal salgittamni gisepo anga na·songna success ong·atjana tolasane. Oe. Ian ka·donge aganatengamo. Dingmina jerangan kusi ong·giparangnasa aganatenga, kusi ong·gijakbade kal·naba nangjamo. Dingmina iarangsan da·alni video de. Nisengba sakantiko jaksike nianina, pilakon mitela, pilaknan. Bye bye.